Kardom, kadokave Karbi Anglong arat ta. Neli men ke Sonjit Bey, neli constituency ke Rongkhang, pen neli kedo ke dak Langhan, Tokbi arong si do. Si neli pini bangso a press meet mate media kephanang alamthe abangke lapu helo. Neli Horen Sing Bey aphan si jasemet ke kipudampo pini bangso a press meet kedo along ke. Neli ko-an pen Horen Sing Bey along chepadukdun, ha papa pen an chepadukdun, alangli ta nangchini pura lo, papa ahut ta ke neli kemangdun abangke, alangli ta nangpulo, neli haidet te, neli voreng varsai nangpipo pu neliphan nangchak pamelo, si neli ta mathalo, khei nokbe klanglo apot, ilitum akhei along ta, ma Karbi Anglong ta kache-change dopo, bangso kache-change mate kachelar along neli ta inut, neli ta asapso avarsai dodunpo, mate neli keklemdun pen neli chokha pen voreng varsai asapso sitame longdunpo pu chokha pensi alangli along klemdun arat, klemdun arat lo, ha papa pen, papa ahut ta ko-an neli chepadukdunlo. Alangli papa lang, neli ta halaso ahut papa lang. Congress atum pen neli ko-an chethengkheng, neli rong vang pen, Congress atum vang pen chebohongdun, chehuridun. Lahai ale ta neli na-an ta klangkle, ta neli chebohong, chebohong longbinlo, voreng varsai longji meme asap ubak pu ajoine pensi, ta neli chebohongdun naklo, therak thu memelo. Bangso ahut ta. Lapen ako puthot BJP sorkar ahut ta neli dodunbom, dodunbomlo. Laso ahut ta non BJP dobom ahut ta, alangli MP BJP dunjui pen neli ta dunthujuilo, BJP dodunlo, kam klemdunlo, nama meeting mai maro anta neli dunjaplo. Lapen meeting le dodun sitame aphrangsi si MP nangtheklongledet na pusi MP athengno thengno si neli ingnidunlo. MP nangpatheklong na. Ako MP ta nangchiniveklo. Neli nangliphan nangchinghon-o pusi neliphan nangpupulo. Lapen la election par-et jat-et pen, neli anparang ke chohanglo voreng varsai hai-et pen, voreng varsai chohanglo, amatsi jokdunbomlo lapu. Neli nanglangponvekpo pulo, jokdunbom, jokdunbom, jokdunbomlo. Along tin a-department sitame neli jokdun anglo, bonta longle. Alangli PWD EM chobom ahut sitame alangli department ta neli hangpiklo, sitame longle. Amat ako next election nanglethulo, MAC election nanglepu dokdok ahut abang, PWD department along non post klangpo pusi alangli nangpulo. Nai punalo duluni arni kangsam si neli chingkidun bangso ahut. Arleng ave bang jok ta amat kalang masa. Longvekpo mante. Longvekpo, neli ta bang department ke chejodun ai titi ma nangpi thekthedet tilo, ma non ne department klangpo, longvekpo pusi neliphan nangchaklo. Longvekpo masa, longvekpo. Ma neli akeng chordom kang ma jan ma vangjuilo. Longpo bon ma phong pulo. Amatsi neli the next anparang ke a-department ta klangveklo. Amatsi neli keklang pen neli form jokdunlo jatlo RNB pu abra aro along bang Diphu along. Amat neli ako interview apin thuphitlo. Interview pidundet ta, ako neliphan nangpipele nangpi chingkidam ta chokpo po, chokpo po, laso ke chokpo anmat nang anta neliphan nangpiponpedet. Neli ko-an ne chepadukdundet pen, nang anta ha papa pen BJP anta dodunjap anta neli an kedodun ta neliphan ajat ta voreng varsai ta aso bak anta neliphan nangpipe. Neli chohangdun arpu kethe kali, aso si neli hangdunlo anta aso anta neliphan nangpi-un-edetlo. Lasi, laso neli ardom de kalilo, councillor lo ta ko-an ne neli councillor lo ta akeng odong ne kengphu patong rui si neli chardomlo. Nangpivek o sir, neli ke nangli along nangcherapdun, party kam nangcherapdun ke neli mo haidet te, Karbi aso aphan nanglangponnoi, so logo along neliphan ta nanglangponnoi. Neli tangka maha nangpi muvi alar si neli non politics along abang nangli ahin along nangcherap nangchetudun aret lo pu neli thanbomlo, thanbomlo. Ningke dak ardomdet pen ako Duloni ta ardom lang. Ako son kardom do-olo, lapen Dongka alom le vang setame neli alangli phrisap kuri damlote hala a-guard pine atum adung tonun preng tame tongdun thekthe seta neli abangke mineral abong alangtum ponlokpo, phrisap kuri ta ari arsam dunpo jatpo. Son abatai dopiklo. An setame an kachordom, an kachohang, neli aso an ta miti ho, pine khalasi an tame, peon an tame, sar nangpitha bonta nangpi un-e. Ephong abangke nangchongthuithulo, arningsam Dongka stadium along vanglo. Kosonlo sar, neli chingkibom alam ke pulo ma, penap adap aphrang nangli kevang-o. Pu ma adap aphrang neli aso choram damlo, rong along aso choram dam ma ekdom lengphitlo. Seta nangchobaidet. Anke ako ephong abangke neli la council arlo, council arlo abang kali, la amethang quarter along malo, sar son son alam si nangchingki thulilo te ho pulo anke admit nangtekang pulo, neli admit ta tekangdetlo. Nge so admit tekang pen choi ma pu la ta chokchedetlo. Lasi MP ke lake nangkelang thei abang kalilo ilitum aphan. Lasi neli ta alangliphan ning ke-oi si bangso a-press meet abang hangsi rat aphan neli ta chethan nangkoklo, neli kipidun do tanglo jo, labangke irrigation a-department lo 2021, 2021 ahut lo labangke neli pidun. Seta alangliphan chingki damlo.